Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Аван-и, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Сывлӑх сунатӑп сире пурне те, пурне те. Ҫӗнӗ эрне тата ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа чунтан саламлатӑп. Ҫак эрнене сирӗн лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илмелле пултӑрччӗ. Унсӑр пуҫне кашни ир сирӗншӗн ӑшӑ ир пултӑрччӗ. Сирӗн умра ӑшӑ чей, вӗри кофе, юратнӑ та ҫывӑх ҫынсем пулччӑр. Эрне те вара эрне аван пуҫланипе лайӑх иртесси пӗрре те иккӗлентермест. Кану кунӗсене хыҫа хӑварса хисеплӗ телекуравҫӑсем эпир сирӗнпе ҫӗнӗ ире кӗтсе илтӗмӗр. Апла пулсассӑн пиччинче йӑлтӑр кулӑ ҫак самантра янӑратӑр. Эсир те ир пулсан кӑларӑма Чӑваш наци телекуравӗнче курма хатӗр тата хавас пулнине пӗлтерме ан манӑр. Паян та сирӗнпе пӗрле эпӗ, ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗ Мария Самделова. Лайӑх эрне сунма васкасах сире, тусӑмӑрсем, аса илтерес килет манӑн. Лайӑх эрне пултӑр тесессӗн сирӗн нумай-нумай ырӑ ӗҫ тумалла. Ырӑ ӗҫ туни вара вӑл 100 хут, миллион хут ытларах таврӑнать. Ҫакӑн пирки нихӑҫан та манса ан кайӑр. Ырӑ ӗҫ тунӑ чух яланах чунтан тума тӑрӑшӑр. Ҫавӑнпа та чи пӗрремӗш ырӑ ӗҫне эсир ҫак самантрах тума пултаратӑр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнчи юлашки ҫыру айне хаклӑ ҫынсем патне халалланӑ, вӗсем патне илсе ҫитерес текен чӗререн тухакан сӑмахсенчен йӗркеленӗ ҫыру хӑварма пултаратӑр. Вӑхӑт иртсессӗн илемлӗ те ӑшӑ ҫырупа эпӗ уҫӑ эфиртах паллаштарӑп тӑссем. Кану кунӗсем хыҫра, апла пулсассӑн эпир сирӗнпе кирлӗ пек ҫывӑрса та тӑрантӑмӑр пулӗ. Кирлӗ юратнӑ хаклӑ, тахҫантанпах планланӑ ҫынсемпе тӗл пулса чуна уҫса калаҫрӑмӑр пулӗ тетӗп. Унсӑр пуҫне тата кану кунӗсенче нумай ҫемьере тутлӑ та техӗмлӗ, мӗнпур ҫемьене савӑнтармалли апат янтӑлама та пултарчӗ пулӗ. Нумай ир пулсан кӑларӑма тимлесе, савӑнса, йӑл кулса пӑхакан чӑваш хӗрарӑмӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та пурне те, пурне те хапӑл тӑватӑп. Эсир те мана хапӑл тусах кӗтсе илессе шанатӑп. Мана ҫеҫ мар, сӑмахран, ир пулсан кӑларӑмри юрӑсене те. Илтес килет сан сассуна, курас килет сан утуна, ура чӗтрет курсан сана, эс каласам часрах ятна. Ҫунатӑп эп куллен вутра, ан ҫӳресем эс ҫич ютра, килсем часрах ман ытама, эп хатӗр пӗр сана савма. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуп тума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Зажигай! Эсир пар мана савма, чунтан хӗрӳллӗн чуп тума, пӗрле сирер ҫут тунсӑха, ӗнен вӗри вут сӑмаха. Сана чашлӑп антӑхса, чӗре ҫумне пӑчӑртатса, куҫран тинкер эс йӑл кулса, чӗре тапать санпа тулса. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуп тума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Юлташсем, вӑтанмастпӑр, ташлатпӑр. Давай, давай! Кирлӗ эс юрӑпа пулчӗ, туссем, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Мӗн тери ҫӑмӑл куна тата та лайӑхлатмашкӑн, ҫапла вӗт. Халӗ сирӗн чи хаклӑ та юратнӑ ҫынсене эсӗ мана питӗ кирлӗ тесе каламалла. Ҫак ӗҫе тума сире Андрей Думилин пулӑшрӗ. Ҫавӑн пекех ҫак илемлӗ юрӑ-кӗвӗ тӗнчине путнӑ май сӑнарӑр пулӗ мӗн чухлӗ илемлӗ юрӑ шӑрантарнине курма килекенсем ак ҫапларах турӗҫ. Эсир те кӳршӗсене, хаклӑ ҫынсене, ҫемье пайташӗсене ҫакӑн пек ырӑ ир, сывлӑх сунатӑп теме манса ан кайӑр. Мӗнех, юлташсене те курсассӑнах тӳрех аллӑрсене ҫӗклӗр. Мӗншӗн тесессӗн ӑсчахсем тӗпченӗ тӑрӑх пӗрремӗш сывлӑх сунни вӑл хӑвӑр сывлӑхшӑн та питӗ усӑллӑ тенӗ. Апла пулсассӑн ҫын илттӗр, ҫын пӗлтӗр эпӗ сывлӑх сунтӑм тесе. Ҫакӑн пек ҫынна курсассӑн сывлӑх сунмалла мар, чун ыйтнипе, чӗре ыйтнипе, ҫак ҫынна чӑнласах та эсир ырӑ суннипе сывлӑх сунмалла. Тепӗр хутчен, хисеплӗ телекуравҫӑсем, юратнӑ ҫыннӑмӑрсем, сире пурне те ырӑ ир сунатӑп, сывлӑх сунатӑп. Чӑнласах та сирӗн кашни ӳт-пӳ пайӗнче ҫирӗп сывлӑх пултӑрччӗ. Ҫирӗп сывлӑх пулсассӑн анчах эпир сирӗнпе кашни ире пӗрле кӗтсе илме пултаратпӑр. Ҫирӗп сывлӑх пулсассӑн анчах эпир пӗр-пӗрне ӑшӑ сӑмах каласа савӑнтарма пултаратпӑр. Ҫирӗп сывлӑх пулсассӑн анчах эпир пӗр-пӗрне тӗл пулнӑшӑн, пӗр-пӗрне курнӑшӑн, пӗр-пӗринпе кӗреке хушшине пуҫтарнӑшӑн е ир пулсан кӑларӑмра тӗл пулнӑшӑн савӑнма пултаратпӑр. Ҫапла пултӑрччӗ те ӗмӗр-ӗмӗре пӗр-пӗрне курнишӗн, пӗр-пӗрне тӗл пулнишӗн савӑнасчӗ пирӗн. Ҫавӑн пекех пӗр-пӗрне кирлӗ сӗнӳ-канаш парасчӗ. Сӑмахран, халӗ ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе кайса эпир сирӗнпе мӗнрен асӑрхаттараҫҫӗ-ши пире ҫӑлтӑрсем? Ҫакӑн пирки халех пӗлӗпӗр. Паян такасемшӗн мӑшӑрланма питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Мӑшӑрланнисен вара ҫак кун ҫемьере килӗшӳ хуҫаланать. Хӑйсене алӑра тытма пӗлмен ҫынсем вара такасен кӑмӑлне хуҫма пултарӗҫ. Вӑкӑрсене паян вӗренӳре пысӑк ӑнӑҫу кӗтет. Ҫавӑнпа та унччен вӗренме пуҫлама хӑяйманнисем паянхи кун пӗр хӑрамасӑр пуҫӑнма пултаратӑр. Эсир тахҫантанпах чиркӳне кайма ӗмӗтленнӗ пулсассӑн Турра хӑвӑрӑн шухӑшӑрсене пӗлтерме паян шӑп та шай лайӑх кун. Унсӑр пуҫне паян вӑкӑрсен килтен тухса тарас кӑмӑл пысӑк пулать. Йӗкӗрешсен хӑйсен талантне усӑ курма паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Анчах та ытлашши вӗренме хушмаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Йӗкӗрешсем паян ытти ҫынсене пӗрре те хӗрхенмеҫҫӗ. Вӗсен йӑнӑшӗсене каҫармаҫҫӗ. Раксем паянхи кун хӑйсен ҫывӑх ҫыннисемшӗн малти вырӑнта пулаҫҫӗ. Анчах та ҫӑмӑл ӗҫ те паян сирӗншӗн йывӑра килӗ. Ваттисем калашле, утӑ купинче йӑп шыранипех танлашӗ. Сире хальлӗхе йывӑр тапхӑр. Анчах та хӑвӑр ӗмӗтӗрсем пирки аса илӗр те куҫҫулӗрсене шӑлса малаллах талпӑнӑр. Арӑслансем хӑйсен тӗллевӗсем патне васкамасӑр, анчах та ҫирӗп утӑмсемпе пыраҫҫӗ. Хӑйсен ӗмӗчӗсем патне ҫитсе пынине кура куҫӗсем вӗсен савӑнӑҫлӑн йӑлтӑртата пуҫлаҫҫӗ. Паянхи кун арӑслансемшӗн аслисем панӑ канаша итлесен ӑнӑҫлӑ пулать. Пурнӑҫра пулса иртекен пулӑмсенчен хастартарах пулма сӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Хӗрсем сире тахҫанах пурнӑҫа улӑштарас шухӑш хумхантарнӑ пулсассӑн, паян шӑп та шай ҫакӑн валли ӑнӑҫлӑ кун. Нихӑҫан суйса курман хӗрсем паян улталама пӑхкалӗҫ, кайран вара хӑйсемех ҫавӑншӑн хӑраса ӳкӗҫ. Хӗрсем, паян васкавлӑ пӗтӗмлетӳсем ан тӑвӑр, мӗншӗн тесен васкакан ҫынна култарать. Тарасасем, паян сирӗн патне кӗтмен, анчах та питӗ ырӑ кӑмӑллӑ хӑнасем килсе ҫитме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне паян тумалли ӗҫсене ырана хӑвартӑр пулсан, кайран йӑлтах ӗлкӗрме питӗ йывӑр пулӗ. Тарасасене паян ҫиллентерекенсем пулма пултараҫҫӗ. Скорпионсем пурнӑҫӗнче паян хӑйсене 100%-пах лайӑх енчен кӑтартмалли пулӑм пулма пултарать. Ҫӑлтӑрсем паян сире ҫынсен канашӗсем хыҫҫӑн кайма хушмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пысӑк йӑнӑш тӑвас хӑрушлӑх пур. Укҫа-тенкӗ енчен питӗ перекетлӗ пулӑр. Ухӑҫӑсен паян питӗ ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл. Вӗсен паян каласа памалли япаласем питӗ нумай. Унсӑр пуҫне эсир темшӗн хӑвӑрсӑр пуҫне никама та сӑнамастӑр. Качакисене паян ҫӗнӗ паллашусем кӗтеҫҫӗ. Ҫак кун тахҫанах тума шутланӑ пӗчӗк ӗҫсене пурнӑҫлама питӗ ӑнӑҫлӑ пулать. Ҫӑлтӑрсем Ту качакисене питӗ тимлӗ пулма хушаҫҫӗ. Шыв тӑкансемшӗн паян мӗнле те пулин ют ҫӗршыв чӗлхине вӗренме пуҫламашкӑн питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Хӑвӑра аталантарма нумайрах вӑхӑт уйӑрӑр. Унсӑр пуҫне паян ытти ҫынсенчен пулӑшу ан кӗтӗр, хӑвӑр ҫине кӑна шанӑр. Пулӑсен ташлас кӑмӑл питӗ пысӑк. Паян вара ҫак ӗмӗт сирӗн пурнӑҫланӗ. Сирӗн ҫак кун хӑвӑрт йышӑнусем тӑвас пулать. Шутламасӑр калаҫма кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен паян каланӑ сӑмахсем хӑвӑра хирӗҫ пырса тивме пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе кайса ырӑлӑх тӗнчине кӑна лекесчӗ яланах сирӗнпе, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Аса илтерме тивӗҫ паян авӑн уйӑхӗн 30-мӗшӗ. Тунтикун. Ҫак кун ытти кунсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Мӗнлерех паллӑ уявсене паян паллӑ тӑватпӑр-ши? Халех пӗлтерме васкатӑп, авӑн уйӑхӗн 30-мӗшӗнче тӑлмачӑсем е куҫаруҫӑсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене пурне те чунтан саламлатпӑр, вӗсен ӗҫӗ пӗрре те ҫӑмӑл мар, анчах та питӗ тухӑҫлӑ ӗҫ тесе калас килет. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑварас килет, тӑлмачӑсен, куҫаруҫӑсен ӗҫӗ-хӗлӗ питӗ кӑсӑклӑ. Вӗсем тӗнчен тӗрлӗ кӗтессине ҫитсе илемлӗ, чуна савӑнтаракан, ҫунатсӑрах ҫӳл тӳпене ҫӗклентерекен вырӑнсем курма пултараҫҫӗ. Саламлатпӑр тӑлмачӑсене, куҫаруҫӑсене професси уявӗпе. Ҫавӑн пекех паянхи кун Раҫҫейре интернет кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Интернет та пирӗншӗн те, сирӗншӗн те, хисеплӗ телекуравҫӑсем, паянхи кун ҫав тери кирлӗ хатӗр пулса тӑчӗ. Эпир кашни утӑмра тенӗ пекех интернетран пулӑшу ыйтатпӑр. Вӑл нумайӑшӗшӗн питӗ ҫывӑх тус. Анчах та манӑн сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакна сунас килет. Интернет пулӑшӑвӗ сирӗншӗн усӑллӑ анчах пултӑрччӗ. Инкек патне е кирлӗ мар кӑлтӑклӑ япаласем патне сире нихӑҫан та илсе ан ҫитертӗрччӗ. Ҫавӑн пекех паянхи кун палӑртса хӑварас килет, православи тӗнне ӗненекенсем асап тӳснӗ ҫветтуй Вера, Надежда, юрату, любовь тата вӗсен амӑшӗн Софийӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак ята йӑтса ҫӳрекенсене те саламлатпӑр эпир. Ӗлӗк ҫак кун хӗрсемпе хӗрарӑмсен менелник кунне уявланӑ. Паянхи кун та нумай тӑрӑхра ҫак йӑлана пӑхӑнаҫҫӗ. Ҫак ята сумлӑ йӑтса ҫӳрекенсене эпир чунтанах саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Сирӗн нихӑҫан та асап тӳсмелле ан пултӑрччӗ. Турӑ парнеленӗ кашни кунпа савӑнса, киленсе, пурнӑҫа юратса пурӑнмалла пултӑрччӗ. Ҫак тӑватӑ ят халӑхра питӗ анлӑ сарӑлнӑ. Паянхи кун та нумай ҫуралнӑ ҫутӑ тӗнчене килнӗ ҫӗнӗ кайӑка ҫак ятсене параҫҫӗ. Питӗ илемлӗн илтӗнет ҫапла вӗт, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Сирӗн хаклӑ та юратнӑ ҫынсем хушшинче те ҫакӑн пек ята йӑтса ҫӳрекенсем пур пулсассӑн, эсир вӗсене саламлама ан манӑр. Пӗчӗк парне туса пиччинче йӑлтӑр кулӑ ҫуратни те вӑл сирӗншӗн питӗ ырӑ та сӑвап ӗҫ пуласса шансах тӑратпӑр. Тепӗр хутчен ҫак сӑваплӑ ятсене йӑтса ҫӳрекенсене чӗререн саламлатпӑр. Хисеплӗ радиоитлекенӗмӗрсем, паянхи уявӗсем чӑнласах та анлӑ сарӑлнӑ уявсем. Мӗншӗн тесессӗн тӑлмачӑ, куҫаруҫӑ, интернетра тӑрӑшакан е ҫак ятсене йӑтса ҫӳрекенсем сирӗн тӑрӑхра пайтах пулни пӗрре те иккӗлентермест. Пурне те, пурне те саламлатпӑр чунтан. Тепӗр хутчен, туссем, эсир хӑвӑр та ҫакӑн пек хаклӑ та ҫывӑх ҫынсене пирӗн ир пулсан кӑларӑмра саламлама пултарни пирки пӗлтеретӗп. Ҫавна май аса илтеретӗп. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки ҫыру айне хаклӑ ҫынсене валли адресленӗ ӑшӑ сӑмахсенчен хатӗрленӗ ҫыру хӑварма пултаратӑр. Тем пекех кӗтетӗп. Ҫак илемлӗ юрӑ хыҫҫӑн эпӗ сирӗн ҫырусемпе уҫӑ эфиртах паллаштарӑп. Кайӑк пулаттӑм, вӗҫсе каяттӑм, савнине курма паянах. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна. Кӑларӑмӗ телекуравҫӑсем аван илтрӗр пулӗ. Сиртен хакли чӑнласах та никам та ҫук. Унсӑр пуҫне эсир хӑвӑрӑн хаклӑ ҫынсене те паянхи ир уйӑрма пултаратӑр ҫапла вӗт. Эсир паян шутсӑр нумайӑн ҫакӑншӑн питӗ-питӗ савӑнатӑп эпӗ. Пирӗн ВКонтакте сетьре социаллӑ ушкӑна килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе халех паллаштарма васкатӑп. Чӑн малтанах паллах та эпӗ сире асап тӳснӗ ҫветтуй Вера, Надежда, Любовь тата вӗсен амӑшӗ София кунӗ ячӗпе чунтанах саламлатӑп. Сирӗн чунра ӗненӳ пултӑрччӗ, чӗрере шанчӑк хуҫалантӑрччӗ. Килте, ҫемьере, унсӑр пуҫне паллах та чунра юрату яланах пултӑрччӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем. Халӗ вара ВКонтакте сетьри социаллӑ ушкӑна килнӗ саламсемпе паллаштаратӑп. Александр Спиридонов ҫапларах йӗркесем пирӗн пата илсе ҫитернӗ. Паян юратнӑ арӑма Надьӑна, унӑн аппӑшне Любӑна тата Софийӑна паянхи уяв ячӗпе чунтан тата чӗререн саламлама васкатӑп. Ивановна, Иванова София Елчӗк районӗнчи Таяпа Энтри ялӗнче пурӑнакана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулма сӗнетӗп тенӗ. Тав сире, Саша, ҫакӑн пек ҫырушӑн. Эпир те сирӗн вӑрӑм, анчах та юратнӑ ҫынсем патне, тӗрлӗ ҫын патне хатӗрленӗ, илсе ҫитернӗ ҫыру ҫумне хутшӑнатпӑр. Мария Спиридонова вара ҫапларах йӗркесене пирӗн пата илсе ҫитернӗ. Ырӑ ир пултӑр, эпир Елчӗк районӗнче Таяпа Энтриялӗнче пурӑнакан Иванова Софийӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Вӑл виҫҫӗмӗш класра вӗренет, шкулта лайӑх паллӑсемпе, пиллӗкпе вӗренет. Унӑн амӑшӗ Люба тата манӑн анне Надя ятлӑ. Эпӗ вӗсене паянхи уяв ячӗпе чӗререн саламлатӑп. Вӗсене пурне те вӑрӑм ӗмӗр тата ҫирӗп сывлӑх сунатӑп тенӗ. Ҫав тери ӑшӑ салам эпир те хутшӑнатпӑр. Саша Еремин ҫапларах саламсем ҫырса янӑ. Сывлӑх сунатӑп сире, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ. Ҫак самантра эпӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакан мӗнпур халӑха хӗрӳллӗ салам вӗҫтересшӗн. Ҫавӑн пекех Сармово тӑрӑхӗнче пурӑнакансене ырӑ йӗр сунатӑп тенӗ. Акӑ еплерех сирӗн Хӗрлӗ Чутайсем мухтавлӑ ывӑл Саша Еремин. Ырӑ йӗр сире те, Саша, тав малаллах каятпӑр. Вася ятлӑ каччӑ ҫапларах ҫыру ҫырса янӑ. Ырӑ ир пултӑр, сывлӑх сунатӑп пурне те. Ҫак хӗвеллӗ те ӑшӑ ирпе Упамса халӑхне хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретӗп тенӗ. Упамсасем сирӗн пата та ӑшӑ салам ҫитрӗ пулӗ тетӗп. Микола Максимов вара ҫапларах ҫыру илсе килчӗ. Ырӑ ир пултӑр ир тӑракансене. Эпир Атлашево ялӗнче пурӑнакан Людмила Фадеевӑна илемлӗ юрӑпа илемлӗ кун сунасшӑн. Саламлатпӑр, ыр сунатпӑр тенӗ. Саламлатпӑр эпир те, Людмила, сире ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату сунатпӑр. Таня Паксеева ҫапларах ҫыру ҫырса янӑ. Ырӑ ир пултӑр хамӑн аннене. Шумерлӗ районӗнчи Мулкачкасси ялӗнче пурӑнакан Любовь Аркадьевна Афанасьевӑна Вера Надежда Любовь уяв ячӗпе саламласшӑн. Ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу, телей тата юрату сунатӑп. Яланах хӑвӑн йӑл-куллупа эсӗ пире савӑнтар. Ан чирле, эпир сана юрататпӑр тесе пӗлтереҫҫӗ хӗрӗсем, мӑнукӗсем тата мӗнпур тӑванӗсем. Кӑмӑллӑ салам. Мила Тимофеева ырӑ ир те ырӑ кун пултӑр Маша сана. Паян Арапуҫӗнчи Надя куммана, Шупашкар хулинчи Надя туса, Находка хулинчи юратнӑ туса, Арапуҫ ялӗнчи ваттисен ҫурчӗн ертӳҫи пулса ӗҫлекен Вера хресна хӗре вӗсен ангелӗсен кунӗ ячӗпе салам яратӑп. Эпӗ сирӗнпе савӑнатӑп, яланах сывӑ пурӑнӑр. Эпӗ сире юрататӑп. Питӗ хаклӑ ҫыннӑмӑрсем патне ҫак салама вӗҫтеретӗп тенӗ. Акӑ еплерех вӑрӑм, ӑшӑ, ырӑ саламсем янӑрарӗҫ. Эпӗ те чунтан пурне те саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату сунатӑп. Юрӑ парне тӑватпӑр. Лашисене шӑварнӑччӗ, сӗлӗ кӑна памалла. Паллашса кӑна ҫитнӗччӗ, анчах киле каймалла. Паллашса кӑна ҫитнӗччӗ, Анчах киле каймалла. Ҫак тетпӗр те калаймастпӑр чӗлхе ҫинчи сӑмаха. Сӑмах ҫитменнипе мар та ҫамрӑк чун хурланнипе. Сӑмах ҫитменнипе мар та ҫамрӑк чун хурланнипе. Ҫилентеретӗмӗр те пулӗ те эпир сире тӑвансем. Май килсессӗн, май пулсассӑн каҫарсамӑрах пире. Май килсессӗн, май пулсассӑн каҫарсамӑрах пире. Лашисене кӳлесе тӑратнӑ, халӗ пирӗн каймалла. Чуна-чӗререн тав тӑватпӑр, эпир сире тӑвансем. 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 Лайӑх кӑмӑл-туйӑм сунатӑп, ир пулсан кӑларӑма малаллах курса киленме йыхравлатӑп. Сирӗнпе пӗрле яланхиллех ҫак кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ, Мария Самделова. Мӗншӗн ытлашши Маша йӑл кулать тетӗр пулӗ-ха. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӗпелте ирхи хӑна. Ирӗк пар сире халех паллаштармашкӑн ахаль хӑна мар. Ҫак эрнере эпир вӗрентекенсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та хамӑр тӗпеле сумлӑ, хӑйсем суйланӑ профессине чунтан юратакан вӗрентекенсене чӗнме питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Паян пирӗн тӗпелте Шупашкарӑн 40-мӗш шкулӗнче чӑваш чӗлхипе чӑваш литературине вӗрентекен пулса тӑрӑшакан Раҫҫей шайӗнчи вӗрентекенсен тӑван чӗлхене вӗрентекенсен хушшинчи конкурсра Кӗмӗл калем гран-прие ҫӗнсе илекенӗ Александр Марсович Степанов. Сывлӑх сунатӑп сире, Александр Марсович. Ырӑ кун пултӑр, Маша. Ырӑ кун пултӑр, телекуравҫӑсем. Ирӗк пар сире ҫывхарса ҫитекен вӗрентекенсен кунӗ ячӗпе саламламашкӑн. Тавтапуҫ. Вӗренес тӗллевпе, кӑмӑл-туйӑмпа ҫунса ларакан куҫсемпе ларакан ачасем сунатпӑр сире. Тавтапуҫ. Ачасен ҫитӗнӗвӗсем нумай пултӑрччӗ. Ачасен ҫитӗнӗвӗ пулни вӑл хӑвӑра та малалла аталанма май парать, ҫапла вӗт? Паллах, ачасем чӑвашла калаҫнине курсассӑн, паллах, яланах чун савӑнать, чун ҫӗкленет. Хӑвӑн ӗҫӗн результатне курсан, паллах, вӑл питӗ пысӑк телей саншӑн. Килӗшетӗп сирӗнпе. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, эсир нумай ҫул хушши Муркаш районӗнчи пӗр шкулта тӑрӑшнӑ, ҫапла вӗт? Ҫапла. Каласа кӑтартӑр-ха пирӗн телекуравҫӑсене. Чӑваш патшалӑх университетне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ ӗнтӗ аспирантурӑра 3 ҫул хушши вӗрентӗм. Кайран ун хыҫҫӑн Муркаш районӗнчи шкулта ӗҫлеме тӳр килчӗ. Вӑл маншӑн ҫав тери пысӑк опыт пулчӗ. Ял шкулӗнче тӑван чӗлхепе литературӑна эпӗ 10 ҫул ытла ӗнтӗ вӗрентрӗм. Ун хыҫҫӑн хамӑн пурнӑҫа кӑшт ылмаштарас терӗм. Хулана килтӗм, хулари ачасене вӗрентсе пӑхас терӗм. Мӗншӗн тесессӗн вӗрентекен вӑл. яланах шыравра. Кашни кун вӑл хӑйне евӗрлӗ шырав, тӗпчев. Вот ҫавӑнпа та халӗ эпӗ хулара. Сире килӗшет-и хулари ачасемпе ӗҫлеме? Мана пур ачапа та ӗҫлеме килӗшет. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ача текенни ялта та ача, хулара та ача, пӗтӗм ҫӗртре вӑл ача. Пӗтӗм ҫӗртре вӗренекен. Паллах, пӗтӗм ҫӗртре вӗренекен, пӗтӗм ҫӗртре унӑн хӑйӗн ыйтӑвӗсем пур, татса паман ыйтусем, ҫав ыйтусене эс татса пама тӑрӑшатӑн та ӗнтӗ. Ну, ман тӗп ыйту ӗнтӗ вӑл вӗсене чӑвашла калаҫма вӗрентесси. Ҫапла. Тав сире. Эсир ҫак ӗҫе питӗ тӗплӗн туса пыратӑр. Чӑнласах та сирӗн умра пуҫа таяс килет. Чӗре суйланӑ професси пирки ыйтса пӗлтӗмӗр. Александр Марсович, хӑвӑрпа тӗплӗнрех пирӗн радиоитлекенсене паллаштарӑр-ха. Ҫакӑн пек пултаруллӑ пуҫпа, чунпа, чӗрепе профессине кӗрсе ӳкекен вӗрентекенсем ӑҫта ҫуралаҫҫӗ-ши? Эпӗ ӗнтӗ Вӑрмар районӗнчи Кӗҫӗн Чак ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Самантпа усӑ курса Кӗҫӗн Чак халӑхне пурне те пысӑк салам. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп эп сире. Ун хыҫҫӑн пӗрремӗш класа ӗнтӗ Аслӑ Чак шкулӗнче вӗрентӗм. Вара ун чухне Герман Степанович Лебедев ячӗллӗ лицей, ун чухне интернатчӗ вӑл. Ҫав интернатран икӗ вӗрентекен килчӗ те пирӗн шкулта вӗренекенсене музыкӑна мӗнле пӗлнине е музыкӑна мӗнле туйнине тӗрӗслерӗҫ. Мана ҫав интерната, ун чухне интернат терӗм ӗнтӗ, чӗнчӗҫ. Эпир хамӑр шкултан 13-мӗнччӗ. 13-тен 13 ҫын ачаран ӗнтӗ эпӗ пӗччен кӑна иккӗмӗш класа вӗренме кайрӑм. Вара эпӗ иккӗмӗш класран мӗн 11-мӗш класс таранчченех Чӑваш наци лицейӗнче вӗрентӗм. Музыка енӗпеле паллах. Саккӑрмӗш класс хыҫҫӑн темле майлӑ эпӗ чӑваш чӗлхипе литературипе кӑсӑкланма пуҫларӑм. Эп шутламан та чӑваш чӗлхи пирки. Ытларах ӗнтӗ эпӗ историе кӑмӑллатӑп, истори предметне кӑмӑллаттӑм. Юрист пулас килетчӗ. Кайран мана темле майлӑ ҫавӑрса вӗрентекенсем аван пулнӑ ӗнтӗ. Тӑван чӗлхепе литературине вӗрентекенсем Нина Ивановна Дмитриева, Геронтий Лукианович Никифоров вӗсем тӑрӑшнипеле пулмалла. Эпӗ вот чӑваш чӗлхине ҫав тери юратрӑм. Вара 11-мӗш класс хыҫҫӑн эпӗ тӳрех питӗ нумай экзамен тытрӑм. Ун чухне ӗнтӗ филологи уйрӑмӗ те пурччӗ наци лицейӗнче. Эп филологсемпе пӗрле сочинени ҫыртӑм, сӑмах вӗҫҫӗн экзамен тытрӑм. Музыкантсемпе вара хамӑн тӗп предметсемпе ӗнтӗ экзаменсем тытрӑм. Вот вара чӑваш филологине Чӑваш патшалӑх университетӗн чӑваш филологипе культура факультетне вӗренме кӗтӗм те унти педагогсем ҫав тери ӑста пулнӑран, ҫав тери кӑсӑклӑ пулнӑран эпӗ ӗнтӗ пӗтӗм чунпах чӑваш чӗлхипе литературине парӑнтӑм та ӗнтӗ. Паянхи кун эсир вӗрентӳре миҫе ҫул тӑрӑшатӑр? Ну, паянхи кун ӗнтӗ нарӑс уйӑхӗнче, февраль уйӑхӗнче 14-мӗш ҫул пулать ӗнтӗ. Тӗлӗнмелле. Эсир мӗнле пуҫпа шутласа тӗрӗс ҫулсем ҫине тӑма пултартӑр? Мӗншӗн тесессӗн ҫулсем тесе ахальтен каламастӑп. Эсир юрӑ-кӗвӗ тӗнчине те кӑмӑлланӑ, чӑваш чӗлхине те юратнӑ. Паянхи кун юрӑ-кӗвӗ тӗнчипеле тӑван чӗлхе, чӑваш чӗлхи сирӗншӗн ҫакӑн пек шайлашӑнса пыракан икӗ ҫул, ҫуммӑн пыракан, алла-аллӑн тытӑнса пыракан икӗ ҫул. Ҫак вӑрттӑнлӑха та уҫса парӑр-ха пирӗн куракансене. Кӗввен те эпӗ яланах кӑмӑлланӑ, мӗн ачаранах юрлама юратнӑ эпӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ музыка енне эпӗ карӑм та ӗнтӗ музыкӑна вӗрентӗм Чӑваш наци лицейӗнче. Пиллӗкмӗш класранпа эпӗ ҫав лицейра йӗркеленӗ Пилеш фольклор ушкӑнне ҫӳрерӗм. Тӑххӑрмӗш класра эпир уйӑх хушши Турцире те пурӑнтӑмӑр. Хамӑр пултарулӑхпа паллаштартӑмӑр, чӑваш культурипе паллаштартӑмӑр. Ҫавӑнпа та вӑл ман пурнӑҫра кӗвӗ ҫав тери пысӑк вырӑн йышӑнать. Халь, халӗ те ӗнтӗ вӑл пысӑк вырӑн йышӑнни ҫинчен эпӗ туятӑп, сисетӗп, мӗншӗн тесессӗн юлташсемпе пӗр Шуҫӑм фольклор ушкӑнне нумай ҫул хушши эпӗ уява ҫӳрерӗм ӗнтӗ. Кайран Шуҫӑм фольклор ушкӑнне йӗркелесе ятӑмӑр. Тӗрлӗ концерт лартатпӑр. Нумай ҫӗршыва кайса килсе чӑваш культурипе паллаштартӑмӑр ӗнтӗ. Ҫав юрра-ташша пӗлни, чӑваш культурипе кӑсӑкланни вӑл хамӑн вӗрентевре те пысӑк вырӑн йышӑнать. Тӳрех каламалла ӗнтӗ, паянхи ҫыннӑн вӑл пӗр енлӗ кӑна аталанмалла мар. Паянхи ҫын тӗрлӗ енлӗ аталанмалла. Унӑн музыка та, музыкӑна та кӑмӑлламалла, классика-и, унта халӑх юрри-и, унта чӗлхесем те пӗлмелле. Вот халӗ эпӗ унсӑр пуҫне тата ют чӗлхесен шкулӗнче, язык для успеха ют чӗлхесен шкулӗнче ӗҫлетӗп. Вот унта халӗ акӑлчан чӗлхине вӗренсе пӗтернӗ пулсассӑн тата акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗ халӗ ҫак акӑлчан чӗлхине малалла аталантарас тесе хамра тӗплӗнрех вӗренес тесе тата ҫавӑн пек курссене те ҫӳретӗп ӗнтӗ. Ҫыннӑн нумай чӗлхе пӗлмелле, нумай чӗлхе пӗлни вӑл ҫынна ҫав тери аталантарать. Вот халӗ тӑтӑшах илтме пулать, чӑваш чӗлхи мӗн тума кирлӗ? Чӑваш чӗлхи вӑл кирлӗ. Чӑваш вот эпир республикӑра пурӑнакансем, ну, миҫе унта? 70 процента яхӑн чӑваш. Пирӗн хушӑра вырӑс сахал вӑл, 20% кӑна, 20%-ран та сахалрах. Хоть те ӑҫта кайсассӑн та эс ӑҫтан? Чӑваш Республикинчен. А чӑвашла мӗн те пулин кала-ха. А эс калаймастӑн та. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхи пӗлни вӑл кирлӗ. Вырӑсла та аван пӗлмелле, чӑвашла та пӗлмелле. Унсӑр пуҫне тата ют чӗлхесене те пӗлни вӑл пӑсмасть. Тӗлӗнетӗп сиртен, Александр Марсович. Килӗшетӗп-ха тӗрлӗ енлӗ аталанмалла, анчах та ӑҫтан ӗлкӗретӗр эсир вӗт-ха? Вӗрентетӗр ҫеҫ мар, эсир ачасене тӗрлӗ конкурса хутшӑнма ыйтатӑр, вӗсемпе хатӗрленетӗр. Юрӗ-ха, ачасем, хӑвӑрта та ӑҫта кӑна хутшӑнмастӑр, ӑҫта кӑна ӗлкӗрместӗр. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ шутлатӑп, Чӑнласах та эсир те ҫак ман каларӑшпа килӗшетӗр пулӗ тетӗп. Вӗрентекенӗн ачасемшӗн тӗслӗх пулмалла, хӑйсем пӗтӗмпех кӑтартмалла. Паллах, енчен те эсӗ ху тума пӗлместӗн пулсассӑн, эсӗ ачасене те мӗнле пулмаллине вӗрентейместӗн. Енчен те эс юрлама пӗлместӗн пулсассӑн, эсӗ ачасене юрлама вӗрентейместӗн. Сӑвӑ калаймастӑн пулсан, сӑвӑ конкурсӗнче ху хутшӑнса ҫӗнтереймерӗн пулсассӑн, ачасене ҫӗнтерейместӗн. Ҫавӑнпа та вӗрентекен тата ача, ачасем ӗнтӗ вӗренекенсем вӗрентекен евӗрлӗ пулаҫҫӗ вӗсем. Енчен те вӗрентекен пурнӑҫра питӗ активлӑ пулсассӑн, унӑн вӗренекенӗсем те ҫавӑн пекех активлӑ пулма пултараҫҫӗ, пулаҫҫӗ те. Тӗслӗх яланах. Вӗрени начар вӗренекен пулаймасть, начар вӗрентекен пулаять теҫҫӗ. Ку каларӑш сирӗншӗн хӑш вырӑнта тӑрать-ши? Эсир килӗшетӗр-ши кунпа? Ну, начар вӗрентекен тесе эпир калаймастпӑр. Тен, унӑн опыт ҫитмест-ха ӗнтӗ. Опыт вӑл эпӗ паян ӗҫлеме пуҫларӑм та тӳрех кунта ҫав тери паллӑ педагог, пӗтӗмпе пӗлекен педагог пулса тӑтӑм тесе калама йывӑртарах, мӗншӗн тесессӗн пур тӗрлӗ вӗренев вӑл тӗрлӗ енлӗ пулса иртет. Ҫавӑнпа та ача та вӗт-ха тӳрех утса кайса ҫитӗннӗ ҫын пек пулмасть. Пӗчӗк пӗчӗк утӑмсем туса вӑл аталанса пырать. Вӗрентекен те ман шутпа ҫавнашкалах. Паллах, унӑн тӗллев пулмалла, аталанас тӗллев. Ҫавӑнпа та эп ӗненетӗп, вӗрентекен хальхи, хальхи вӑхӑтра уйрӑмах вӗрентекенсем вӗсем хӑйсен ӗҫне юратакансем. Апла пулсассӑн яланах шыравра пулмалла. Паллах, паллах, шырав, шырав, тӗпчев, шырав. Хӑвӑн вӑйна ӗненес пулать. Вӑл питӗ пулӑшать. Килӗшетӗп сирӗнпе. Тата эпӗ илтнӗччӗ-ха, Александр Марсович ахаль вӗрентекен мар. Унӑн мӗнле кӑна меслет ҫук-ши? Вӑл меслетлӗх мелӗпе вӗрентет теҫҫӗ. Куҫарусӑр меслетлӗхӗ ман ӗҫре халӗ тӗп вырӑн йышӑнма пуҫларӗ. Эп ун пирки питех шутласа кайманччӗ, мӗншӗн тесессӗн ял шкулӗнче ӗҫленӗ чухне унта пурте тенӗ пекех чӑвашла аван калаҫаҫҫӗ, аван вулаҫҫӗ, тӗрлӗ ну, литературӑна илес пулсассӑн литературӑра тӗл пулакан проблемӑсене сӳтсе явса ҫӑмӑллӑнах ӗнтӗ эпир интереслӗ, кӑсӑклӑ уроксем ирттереттӗмӗр. Хула шкулӗнче ӗҫлеме пуҫласассӑн ӗнтӗ кунта лару-тӑру кӑшт урӑхларах. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш чӗлхи хула шкулӗнче вӗренекенсемшӗн хӑйне евӗрлӗ ют чӗлхе пекех пулса тухрӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ачасен ашшӗ-амӑшӗ те чӑвашла пӗлмест. Хӑй вӑхӑтӗнче мӑн аслашшӗсем Шупашкара куҫса килнӗрен ачисене чӑвашла мар вырӑсларах вӗрентнӗрен вӗсем тӑван чӗлхене ӑнланаҫҫӗ пулин те ачисене чӑвашла вӗрентеймерӗҫ, шел пулин те. Вот вара ҫав ачасемпе урӑхларах ӗҫлеме тивет ӗнтӗ. Куҫарусӑр меслетлӗх вӑл эп шухӑшласа кӑларнӑ меслетлӗх мар. Ӑна ют чӗлхе вӗрентекенсем тӑтӑшах усӑ кураҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ӑна тӗпчевҫӗсем ҫирӗплетсе панӑ. Ҫак меслет ачасене ют чӗлхене кӑна мар, тӑван чӗлхене те тӑван чӗлхепе те калаҫма вӗрентет. Эпир чылай чухне куҫару меслетлӗхӗ ҫине тайӑнса вӗрентеттӗмӗр. Текстсене грамматика тӗлӗшӗнчен тишкереттӗмӗр, подлежащий сказуемый тупса текстсене чӑвашларан вырӑсла куҫараттӑмӑр. Паллах, унашкал меслетлӗх те пирӗн ӗҫре тӗл пулать. Анчах та вӑл ачасене калаҫма майсем туса параймасть. Аван куҫараҫҫӗ, лайӑх вулаҫҫӗ, анчах та калаҫаймаҫҫӗ. Вот вара пирӗн ӗнтӗ ытларах калаҫу чӗлхи ҫине эпир ӗнтӗ тайӑнатпӑр, калаҫу чӗлхине вӗрентетпӗр. Ҫапла пулмалла та пулӗ, мӗншӗн тесессӗн ҫыннӑн 10 аслӑ пӗлӳ пулни лайӑх-ха, анчах та пурнӑҫра вӗсем кирлӗ пулмасассӑн мӗн тума, кама кӑтартма, кам умӗнче мухтанма кирлӗ ҫак пӗлӳсем, ҫапла вӗт? Питӗ лайӑх шухӑш каларӑр эсир. Кирлӗлӗх пирки. Вот хальхи лару-тӑрӑва илес пулсассӑн чӑваш чӗлхи кирлӗлӗхӗ пирки. Вот пирӗн аслисен е тӳре-шарасен ҫак ыйту ҫине уйрӑмах тимлӗн пӑхас пулать. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та чӑваш чӗлхипе усӑ курма майсем туса памалла. Тӳре-шарасемпе хӑйсем, вӗсен тӳре-шарасен хӑйсен те чӑвашла аван калаҫмалла. Суту-илӳ лавккасенче те чӑвашла калаҫмалла, калаҫмашкӑн май туса памалла. Вот ҫак енчен те мана килӗшет ӗнтӗ троллейбуспа эп тӑтӑш ҫӳренӗрен халӗ уйрӑмах троллейбус ҫинче чӑвашла калани нумай тӗл пулать. Кунта тӗрлӗ асӑрхаттару ӗҫсенчен, ҫул урлӑ мӗнле каҫмалли ҫинчен, вырӑнсене, малти вырӑнсем ваттисене памалли пирки тата ытти. Вот ҫак енчен троллейбус управлени лайӑх ӗҫлет. Ытти предприятисем те, суту-илӳ предприятисем тата патшалӑх учрежденийӗсем те ҫавӑн пек пулнӑ пулсассӑн, ик чӗлхене пӗр тана лартса хисепленӗ пулсассӑн, пирӗн лару-тӑру чылай лайӑххине ылмашӑннӑ пулӗччӗ. Ҫапах та пирӗн кулянмалла мар-ха. Эпир ҫук, паллах, ҫук, паллах. Кашни кун шыравра ӗненетпӗр, шанатпӑр, ҫаплах пулӗ-ха. Эсир чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулнӑ май никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ паянхи кун шкулсенче, хула шкулӗсенче уйрӑммӑнах ашшӗ-амӑшӗ ачине чӑваш чӗлхине вӗрентес тет е вӗрентес темест, суйлаҫҫӗ те ҫыру ҫыраҫҫӗ. Сирӗн шкулта лару-тӑру мӗнлерех-ха? Ҫав енчен Шупашкарти 40-мӗш шкул питӗ лайӑх, мӗнле каламалла, лару-тӑру ҫав тери лайӑх. Кунта вот пуҫламӑш классене илес пулсассӑн вӗсем 100% яхӑн чӑваш чӗлхи суйланӑ, тӑван чӗлхе тата патшалӑх чӗлхине суйланӑ. Унсӑр пуҫне е кам тӑван вырӑс чӗлхине суйланӑ пулсассӑн вӗсем питӗ пӗчӗк процент, вӗсем тата хушма предмет тӑван ен культурине суйланӑ. Ҫавӑнпа та аслӑ вӑтам классемпе аслӑ классем те ҫавнашкалах. Унта 90% яхӑн тӑван чӗлхене суйласа илнӗ. Кунта пысӑк ҫитӗнӳ вӑл чи малтан ӗнтӗ шкул администрацийӗн вӗсем тӑрӑшнипеле, иккӗмӗш вӑл вӗрентекенсен тивӗҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн лайӑх вӗрентекен патне ачасем туртӑнаҫҫӗ, ашшӗ-амӑшсем туртӑнаҫҫӗ. Ют чӗлхене те вӗт-ха, вот, тӗслӗхрен, мӗнле суйласа илеҫҫӗ? Вот мана ку вӗрентекен килӗшет, ют чӗлхе вӗрентекенӗ. Эпӗ укҫа тӳлесех ун патне вӗренме каятӑп. Кунта та ҫавнашкалах. Енчен те вӗрентекен кӑсӑклӑ пулсан, тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ пулсан, вӑл ҫав тери хӑйне евӗрлӗ пулсассӑн ун патне ачасем туртӑнаҫҫӗ, ачасемпе пӗрле ашшӗ-амӑшсем те ӑнланаҫҫӗ. Килӗшетӗп сирӗнпе. Анчах та Александр Марсович ҫакӑн пек улшӑнусене манӑн пач та йышӑнас килмест. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ултӑ ҫул каялла хулана килнине танлаштаратӑп та паянхи кун чӑваш чӗлхи тӗлӗнсе каймалла ун чухнехи вӑхӑтпа танлаштарсассӑн вӑл модӑра. Вӑл ҫав тери чаплӑ чӗлхе. Ӑна вӗренес килет, ӑна тӗпчес килет. Паянхи кун та ӗҫ вырӑнӗ патне пыратӑп та хам патне те питӗ ӑслӑ ҫын пекех тетӗп. Тем чухлӗ кӗнеке чӑнласах та вӗренес килет. Чӗлхе иккен вӑл мӗн тери авалхи пулни ҫеҫ мар, мӗн тери илемлӗ, мӗнле кӑна сӑмахсем ҫук кунран-кун вӗренес килет. Ҫавӑнпа та эпӗ тата та модӑна ытларах кӗрессе шанатӑп тата ӗненетӗп. Ҫапла-ҫапла эп сирӗнпе, сирӗн кашни сӑмах айне ал пусма хатӗр. Хальхи вӑхӑтра, ну, ҫак чӗрӗлӳ, чӗрӗлӳ саманчӗ патне ҫывхаратпӑр тен. Модӑна кӗрсе пырать, модӑна кӗрсе пырать. Енчен те хамӑр тӑрӑшатпӑр пулсассӑн, эпир хамӑр тӗслӗх пулатпӑр пулсассӑн, паллах, ыттисем те пирӗнпе пӗрле ҫирӗппӗн утма пуҫлаҫҫӗ те. Пирӗн телекуравҫӑсем те сире сӑнран, сасран пурте-пурте пӗлеҫҫӗ. Вӗрентекенсен тӳпи ҫакӑнта питӗ пысӑк, чӑнласах та. Эсир те палӑртса хӑвартӑр. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологи уйрӑмӗнче пӗлӳ пухнӑ терӗр. Ҫапла. Эпӗ те ҫавӑнтах майпа усӑ курса ҫакӑнта пӗлӳ паракан вӗрентекенсен умӗнче пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Тавтапуҫ сире, хисеплӗ вӗрентекенӗмӗрсем, чӑнласах та вӗсен тӳпи чи пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Александр Марсович, эсир ӗҫе парӑннӑ вӗрентекен тесе калас килет манӑн сирӗн пирки. Тавах. Сирӗн йӑхра ҫакӑн пек профессине алла илекенсем пулнӑ-и? Паллах, паллах, вӗрентекенсем ман йӑхра пулнӑ, ман асаттепе кукаҫи иккӗш те вӗрентекенсем. Кукаҫи вӑл физика-математика вӗрентнӗ, асатте пуҫламӑш класс вӗрентекенӗ. Ҫавсенченех ӗнтӗ ҫак пырать те ӗнтӗ. Вӗсем те ятлӑ-сумлӑ ҫынсем пулнӑ. Шел пулин те, асатте ӗнтӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчен таврӑнаймарӗ. Вот, а кукаҫи вӑрҫӑран таврӑнсан та шкулта нумай ҫул хушши истори вӗрентнӗ ӗнтӗ, кайран шкул директорӗ те пулнӑ, яланах физикӑпа математикӑна кӑмӑлланӑ. Эсир юрататӑрччӗ-и ҫак предметсене? Вот чӑннипе каласассӑн, эп физикӑпа математикӑна темшӗн пит юратсах каймастӑп, тем пулса каймастчӗ вӑл ман. Эпӗ ытларах ӗнтӗ гуманитари еннелле сулӑннӑ, ытларах кӗвӗ-юрӑ патнелле сулӑннӑ. Ҫавӑнпа та физика, математика маншӑн вӑл темле майлӑ ют предмет пек. Александр Марсович, ман сӑмахсене эсир саспа каланӑ пекех туйӑнчӗ. Питӗ килӗшетчӗҫ вӗрентекенӗсем, анчах та вӗренейместӗмччӗ. Пулсах каймастчӗ, вара правилӑсене пӑхмасӑр вӗренсе кайттӑмччӗ, вӗрентекенсем ан кӳренччӗр тесе. Эсир хӑвӑр ҫула тупнӑ, ҫавӑнпа та ҫаксене кӑмӑлламанни, ҫак предметсене кӑмӑлламанни тем мар. Чи кирли эсир вӗсене вӗреннӗ. Килӗшетӗп, килӗшетӗп. Умра сирӗн уяв. Юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче эпир вӗрентекенсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫак кун сирӗн чунра мӗнле вырӑн йышӑнать? Эпӗ вӗрентекенсен уявне, мӗнле каламалла, чӑтӑммӑн кӗтеп тесе каламастӑп, мӗншӗн тесессӗн, ну, вӑл ӗҫлӗ уяв. Паллах, вӗрентекенсем ӗнтӗ саламлаҫҫӗ, анчах та пирӗн ҫав вӑхӑтрах вӗрентекенӗн, мӗнле каламалла, пысӑк тивӗҫӗ пирки манса каймалла мар. Ҫав кун ӗнтӗ ҫав тивӗҫе ӗнтӗ сума суни вӑл ну, савӑнтарать паллах. Анчах та пирӗн тата ӗҫлемелле нумай. Нумай-нумай-нумай ӗҫлес пулать, нумай ӗҫлемелле. Хамӑрӑн нумай вӗренмелле, пӗлмелли ҫав тери нумай, вӗренмелли ҫав тери нумай, аталанмалли ҫав тери нумай. Тата та нумай аталанас килет, тата та нумай пӗлес килет, тата та ҫӗннине хамӑн ӗҫе кӗртес килет. Вот ҫав уяв ӗнтӗ, ҫав ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшать те. Шанатпӑр, апла пулсассӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем вӗрентекенсене эпир яланах шырав тӗнчи сирӗншӗн уҫӑ пултӑрччӗ тесе сунатпӑр, ҫывхарса ҫитекен уяв ячӗпе саламласа. Пирӗн тӗпелте паянхи ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче тусӑмӑрсем Раҫҫейри тӑван чӗлхене вӗрентекенсен хушшинчи конкурсра Кӗмӗл калем гран-прие ҫӗнсе илекен Шупашкарӑн 40-мӗш шкулӗнче чӑваш чӗлхипе чӑваш литературине вӗрентекен Александр Марсович Степанов пулчӗ. Тепӗр хутчен ҫывхарса килекен уяв ячӗпе саламлатпӑр. Сывпуллашнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Хисеплӗ телекуравҫӑсем, сывлӑхлӑ пулӑр, телейлӗ пулӑр. Кашни утӑмра ҫак телее тупӑр, кашни утӑмпа, кашни самантпа савӑнӑр. Ҫапла пултӑрччӗ те. Питӗ пысӑк тав сире пирӗн тӗпеле килнӗшӗн, ир-ирех хӑвӑр вӑхӑта тупнӑшӑн, кӑмӑллӑ калаҫушӑн уйрӑм тав. Тусӑмӑрсем эсир ир пулсан кӑларӑма курса килентӗр. Халӗ эпӗ сире тухӑҫлӑ эрне, ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Ертсе пыраканӗ эпӗ, Мария Самделова пултӑм. Чипер туссем, ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр, сывӑ пулӑр.